Para mientras munang nakaluwas sa kulungan ang sospek na si Miofito Hanoras, 49 anyos, residente kan Sitio Talinga, Barangay Cogon, Sorsogon. Mantang pigahalat pa kan Huban MPS ang medical certificate kang biktimang si John Kenneth Marbid kang Barangay Aroroy, Sorsogon. Na naputulanin walang kamot matapos niyang pagtitigbason kang Hunyo 14. Sigun sa PNP day pwedeng sa angatan ni magkakanigong kaso ang sospek, sagkod na day pakumpleto ang pigahagad na rekisitos kang Provincial Prosecutor's Office. Maaabante sa nadaini in kaso kaput na ninda ang lambang dokumento. Bali, pinauli na po namin ka naglaps na sa reglementary period. Kaya sa prosecutor sa Provincial Prosecutor's Office na i-release na muna kasi kulang pa ang document which is ang medical certificate na hali sa hospital. Pag na-file na po namin yan, obligado po, mahalat po kami kay warrant of arrest. Pag nag-serve na po, o pag nagluwas na pang warrant of arrest, serve po namin yan para madako po siya. Piyesta sa barangay kan biktima kan mangyari ang pananaga kan sospek. Pigsasabing bisita kan biktima ang sospek. Nagkaigwasubot ninda ipagkakasinabutan ang ambuslados na parehong nasa impluensya na nin ala. Hasta saan diskusyon na uli na sa paninigbas. Kaya ang sabi sa mga testigo, during that time lang na nag-inuman, yun nagpasuway sa duwa. Kumbaga, dara na siguro sa pagkalasing kaya nagpasuway. Ito, nag-abot sa punto na tinigbas sa biktima. Matapos ang paninigbas, tulos na duminulag ang sospek. Alagad suminuko man sana sa otoridad kang Hunyo 15. So tama lang, dahil pag sagadon o paglagpasan ang limit sa lawas sa pag-inom. Tapos kung mainom, iwasan ang pasuruay-suay, ang mga pagkatalo para maiwasan din ang araway. Kasong frustrated murder ang kakaatubangon kan sospek. Sangunya nagpaparay pa sa ospital ang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.